Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Lit song rong parapan me hinono alam CM Dr. Tiliram rong hang lam rihing pen kipu po alam ki klang pona patak lit song rong paraik pen CM Dr. Tiliram rong hang apan perang ke mai long pen lam wai kipi po inut CM Dr. Tiliram rong hang lit song rong parapan nang piso nang suanda nang pawer klungji buke ther ke hap ki kemesanang thekali pura lit song rong par ai ning kang samse kachipek lang po Son se Karbi Anglong Autonomous Council along Kachari Bom CM Dr. Tiliram Rong Hang Aruni Pain Kora Po Arikang Sam Lit Song Rong Parapan Lamre Hing Mati Pun Pen Lo Si Nang Hem Nang Rit Nang Pri Labji Lapen Nang Piso Nang So Nang Suna Pawir Klungji Puke Ther Ke Hap Ke Doko Kapatak Lapuson Ke Chok Chipura Lit Song Rong Par Aik Sar Ik Rong Par Ahin Pen Perang Ke Mai Pasi CM Dr. Tiliram Rong Hang Apan Lamwai Kipi Sari rong par perang ke mai long kaning jepon ke lapuson CM pun pen ke ther ke hap lapen nang piso nang su nang pawir klong jipu kaning jepon ke CM a order dur karli pusi ning jepon lapen ninging samse pusi lapuson CM a phan ke pusi ning jepon bonta non rong phara hema phan nang hem nang ret nang prilap jipu ke ning je hai bonta ke che so a hemarit freedom lap tha la an le rong phara hem a hem to na phan nang pri non pasi lit song rong phar ai ik sari rong phar pherang ke mai long pen lam thi chipek lang po tang te sari rong phar kaning chi pon lam thile ang ton pen arju ponik sina news text report Karbi Anglong news aprangsi nilin pen kardom chipi lo si nilimen sari rong phar lapen nili komat lo pulo tangte nili helo lit song rong phar aik akleng si bang lo lapen lit song rong phar ke nili mulo kasi pini herangke mai nilihin pen phanang kok mate nili tum dak hem nisiben phanang kok alam the bang ke lason lo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari a CM Tuliram rong hang aphan ethithini karjugang tung alam do kok lo lapen labang sokar jugang tung alam the bangga Karbi Anglong arada tumta nang chini dun tha lapen nang chini dun nang ji pu matha pensi pini pherang ke mai phalo ase alam bang la puson lo patumi inkora pho arni lo atumi porphai throgra minute thongke mane 6:30 pm apor alom hut CM abang telepon pen lit song rong pharapan meme hinuno kang ton kang thi pen chenglok ke ther ke hap tua birta long pen abangke social media long pen chenglok kaprek ham phang atum long tar bangso alam bangke ke phang dut si dolo lasi on behalf of nili lit song rong phar aik lo la pen ladak ahem agarjen lo pohin pen nilihin pen karju gang tungalam thebang la puson lo je la soprang ni liga pakar ang tuma la lit song rong phar aphan ke thera bangke nang phan ladak nang dulong le la pen nang hem nang rit nang philap si nang so nang su anta nang pawir klungji ku alam kaningje bang nang konat aron pensi kaningje lo nang siya bang la solam bang de phana chatha lasi kedam tang nang lilason phun pen ke ther phun pen la so kaningje komane samson teron aphan kaningje komane sipson hanse tum phan nang li kaningje hala nang tum political alam hala nang tum kaprek song alam la nili nai pu dunia alam ave lapen lason thosi lit song rong phar aphan ta nang litum ke claim ke dam long kache tonti pen chenglok kaprek nang litum political laso ideology pen chenglok political social nang litum hala bangso long kache tonti long nang litum kachi pu ni litum hin ban thang nai pu dunia alam ave sita nang su nang hem nang rit nang pri labji pu nang li kaningje laso agundagiri bangke nilitum arjulong piglo lapen laso alam kaningje bang nang ling ton thalapen nang kaningje nange bang kali nang tuliram rong hang po hin betong kaningje ma mate nang Karbi Anglong a CM po hin belo nang kaningje ke nang Sony akrong pele nang ningje posta laken nang kaningje unabang puta kali
lapen nang ladak jumeme junono nang kang ton ladak apagaso biaso pula nang kang ton abang la nang kang ton nang bang ali nang timung dagali nang rong phar dagali nang nitumpan aso nang pu nang ya munit sekali nang laso posi bini labang so ining ki pungsi bini pherang ke mai long nili bang so lambang nili paklang lo lapen Karbi Anglong non kacari bom BJP sorkar non kacari bom mahla bang so CM akhi adat pen la nili hem kaci kim a hem along ke ladak cek ipum kopine harlong imu kopine ladak asangti bostai sida ladak CM tuliram ro akhi ladak nang thok chom abe ho nangli ladak nili hem nang free aji pu nangli khi ben ladak kas la so hem kaci kim gali nili tum lasila nangli free pu bang la nangli kaningje bang ko anake chok lok Karbi Anglong ara tuntal bang mathano hemrit nang prilabji langkang to nangkang thi akhi adat nang pabir labji pu la nangli kaningje bang ke nangli kopi a intention pen lo nangli kaningje ke nangli yong se nili hem nang priji pu yong si kaningje lo pulo tangte nili hem nang pri prang pini Karbi Anglong pharo asuri armu tum ladak keng sanga to aso tum ke do along le tharle hala tuma tharle am tha hala tuma tharle hai lo pula ladat nili ham nang tharle no yong sin nangli ka tharle ji arondo pulo tangte nangli politically akonane laso ideology ka che tonte ko mane pen ka che tonte pula dak kopli college atheng no long hello bo nang hem ladak hala so hem penap dik ne delhi pen wanglo tangte nang hem nang prilabi pu la ke lit songrong phara hem dat kali dak lit songrong phar apae podolang dak lit songrong phar tum aiga tipi tum dolang lasi laso puthak bangke nangli laso kaningje bangke ne kangri kangkrang penamasi ni ningje detlo polam bang nangli bang laso bang media thengno nangli wangra laso bang nangli chikubir tha Jambili NGO lapen Go Green Foundation atum pen road safety lapen drugs addict awareness program kepemanpo sonsi aruni phainkora truck arni adaba porla khainkora video pani MSc constituency alo betis da English school dio pani alo non malam kithurmi obikimi atum isika phere memi asol jasme drugs ki chola pen towar gari ki bek ke pang tang pen kaching koi pen apran ki dam nang aphai ki ong pen laso po Jambili NGO lapen Go Green Foundation atum pen chipaturupi ponsi non lokachari bom ariso echang atum aphan awareness program kidengpo laso mayalong hirma bongrong maipu Jambili NGO pen kacharia mayalong alihi Deepak Sharma principal Betista English School manok terang abare maipu Jambili NGO manik ronghang pulson ronghang atum pen chenglok pinang an man peng kido keti atum chetong don awareness and mobilization program on road safety lapen drugs edit awareness amai ke pechun jialong diopani MSc sorban telenga cherap chitodun pensi messen pen pachun ponong loposi berta ribduno news text report Karbi Anglong news URL SA pen ke patiru pipon aru ni phainkora pli pen ni phainkora pho ni nia pharman ning kanesek dengpi amai ing samjin pen kichu aru ni phainkora pli pen ingkora pho ning kanesek dengpi amai pi umaha longri apharman umaha rapati longri sarhabe amai pen patiru pipon si ni sayang deng pedopondo bangso deng pen ni ke chok arni tame ason ajai mek pedopon thulo sonsi obebari matumpen ajo lun bari mati rongkim alun anparta prek jam lun hai hui parju ponrenti son thak halapu so arlo atumpen tami kongchui kibut anparta lamthi tumo hai hui chithan ponrenti bangso jai mek west Karbi Anglong dong kam R2 ke kang LP school pathua klamalong pedopon si arni tilia por ratamai pi pedopon thulo bangso along alhisar poman pen Karbi rijo chitong dun anparta longri aro ke thikiding atum chitong si longri aro ke mesen pen ke choklim aron ajutang kai ke klem pami chi aphan a cholam the chithan ponrenti news text report Karbi Anglong news main kora po da tu Anglong da maharapati along rilo da pideng piamai atumi pen kinian la pinera na mai pirong la si ni dipangsi da
manpeng alu hiben tang lo si pini dadak ke la lo itum ke ha ku ben stame itum ke dak dingpi phanpi ku du itum ke ha bang su cheng ben dang lo itum bang risu aprang ben lo bang dak ring mohon bang ni ben si bang pinjong dang lo kasi itum tuar panang ji soy nang ji pu ben ke itum rong dak kasut ke gari motor celeng ke tuar su sai de kasi su ben si ang tu mang mong si non puta itum kaso dingpi pu bang itum binang ko non bang ke holo tuar ke holo non dulu ta mas itum ka ha suspensi bang bong sinun ta itum ke temna ko bang ke kasi pinira so amai long stame nili putekang ke damtang stame itum dak horong bong stame hadak itum krisi krihini ni pen itum dak hang lo long ri krihini sarabi amai pen lo habi pen lo dong sarna lo tum hang lo kasi dak acar bosai itum ke damtang ni kan kon pelon dak hanthora pa malong ri long stame itum hadak habi bang long ri chok to bong pen ting mai lo kasi dak stame so ni bangke itum cepare bangke ta bangke mahalong ri kusi itum hadak pen jong bangke lo lalu lam clara bangke la hanthorong itu habi bangke ni itum hadak anong purpen itum ke haso masin pedam phit lo stabe alang tum bangke pedam ket pus stame alang tum bangke lan thora pamlong itu habi bangke alang bangke itum ricu tum han pendang lo anong pendang lo itum han manpeng bipe ba karkanan so se man lo alang bangke okla chudam bom kusi puso se dumar lo itum anong purpen insai lo la pen ku habi ban tum hang si hasut ke ni tum anam le nang pangsai nang kusi ni tum anam si pangsai lo amasi anam pangsai pen hasurani ni tum ceklorani hotlo amasi jukri phone ni kri pho ke plegan ke alang tum habi pisong kili habi kono kolo inut alang ni bang pranam na kolo sampai ni tum hang thulo dak tarik pen phot pen si hang thulo jurani pen si te nona bangke anam si manope klang gopot la bangke la so along ri bangke Karbi lo chali asong atom pen salawara risoi jang atom aphan mesen ang theke long dun atom aphan karjo jai mek kedeng pon munira kaya long kachali jong se thek ser bolote munira tum amana pen kipido lasi un an ke kachali anat kabor idun akenang son se jaipong salawar raikom school a hemalong aruni phaing kora phorni Karbi student association ksia song atom pen patur pipon pen hs la pen hsl sia long sat lang theki undun ari soi jang atom aphan karjupon la so along alihia mana pen KSC Samson Teron lapen lang hin VDC chairman kiron tok biatum chetong dun lapen ki ong dung man pen ki do tum se tame chetong dun bangso jaimek mesen ing sam chin pen pechun po pholoni pen aruning tikathar Karbi Anglong news Yo aja mek kes itu ke paman la so putar nang lihin ke cetong pen PC matapon labang so puthak nile aprangsi ladak langhin constituency long jaipong salawara branch akese tumhanil hin ben ame chorolo jela son karcho punamai kibi pon lake si itu mahawar phan langhin nong hawar phan kimi pegalam lo asuni le pini labang so ahong jai penang tu media hoi pe masi jaipon dak lo mo penta prabjin ben tum langhin long tame nitum karbilo charlie asong phan pupelo kadok ave tum langhin lo lo charlie tum ke siksak tum an phan nitum karbi hostel prabjin ben da kimpi po alang nitum kisung ke boy do an hadak ke do pen hadak boha do pen kota pe masi adung rai thong no be college pen chenglok rukasan college pen chenglok hadak pelang tung dun ming phan abar sai mesen long po lapan ke isi pen isi lo nili VDC chairman manet pen langhin ar lo ke pacheng thuri phan pen an bori pon lo asu nili labang so hong jabe masi pulo ladak komana amuka tum ke bang pen ladak nang jong dun tha phala ban nili chichak ne none pranga chichak masi chichak chelo ase prabjin pen ladak langhin ar lo ke pacheng thur pon labji phan prabjin pen itum sai ta meklem pon bomlo lase isi pen isi itum pacheng thur Nilip lem sasa hemalong awareness jaimek ke pedopon lakhain korapho nilip constituency ke parlo chuki hela nilip lem sasa hemalong awareness jaimek ke pedopon bangso jaimek along ke than pon ke India lapen Pakistan nat ron ka chipho pen suluk soda katomon ke dokok pen na job pinang anatum aki dukkela ke chumobe ke junmobe pu India government atom pen chinisi lems pen achiklo jonwang ake joy pen kerona sa Ciklo John Thoma Farman e phoiwetsi sang kipa PG aphan hukum ki pia tengpen nilip lem sasa hemalong ta Ciklo John Thom June July lapen August Farman e phoiwetsi sang ki pi ponji aphan si pangdak ponlo
lapen beneficiary atum mate ration card ke do atum juna chiklo ni phai isi pen ni phai krep pholom misin ke berdun erjia phanta nilibliam secretary dilip singh narpen pangdakpo bangso mayalong nilibliam secretary dilip singh narpen chenglok office staff doan members doan pinang an nilibalong ke thekiding atum chetong donsi me sen pen jaimek pichonpo nilipen philip tiso Karbi Anglong news nanti tampon cuma curu parti globini nasemet nanti Williams sai hemalong rong keja kambura tu lapen SCB tu lapen nili campaign rap beauty members tu lapen arong tin sang pon nang sirap tu natum apan nili ki phalam the ke lo helo lapen pini na tu nili press club himpe bitung pen mangso meeting lo nai tong kan ta group party lo ki phanan ko kan lo sang ki pija semet kai pen fracture pilthe homoi sak hen pen pot in the government ba central government pen kapin khata teng pen pini rat ki dubla tong phan himeja le tong phan akyo sang pija phan chiklon thom pen phong June July August chiklon thom mang bo asang aphan mana pusa June chiklon bong butai ini ki pigi pechok pen phan sipini rat phan awareness program de istia bilta ke kithan ye phan sipini tung ba meeting phalo asi jasmet ke non June tarik sipen tarik repop angbong lake June lapen July aparman si fingerprint yan pon ko lapen asang ipong si bibidun ko lapen adun susi ke taring koi ba taring kore sipen thongke ba sige lake Agosto ke long dia sang aparman si June chiklu ipon ko ko si pini labang so along ke klar dai phan pini bangso lemsa hem no tum chu phapon si pini singwai pon no si pini ni media trupen ni liblem sai hemben na tum phan pachini ba rat phan pachini pon halo apang kutin beneficiary don suri ki thom so sei bang suri pak don suri ki thom so sei beneficiary phan ke chuni na halo na tum tarik sipen tarik krep ho juna cheklo apang kutin sa fingerprint ke pen methang kilong li sang na chi endun dai phan sini li na tum phan bangso media trupen na tum phan chini pon masuk dengan dulu dah program tu mahala Julai lah pun Agosto ke sanglong pon pelo. Masalah so beneficiary tu mana ni kopi lah pacini pon juga. Na kim na ka ju pacini chu part pigla just met ki so awareness program peni ki paman pon long pen bang so bilta ni di sang pon kang tu le hanlo. Me chiklo jong si na tum sang ber de juna chiklo ke na tum pharman na dun de por sa bang ko tin pini pen na le tum beneficiary ban ke chu ni ri ga hanlo. Juna chiklo tarik si pen tarik krep ho na tum ber dun abna ko 100% anno 3 se samne tengni pen beru anno July chiklu na tum sang lo ko pan bori kono la pen August ko ta sun la tum thosi chilong kon chat ko la si la June chiklu ta tum ber at bote July ta beru po June chiklu se ber ta July August sa ta na tum chilong kon ko la pen jong si komana korte la angel jong si June chiklu na tum ber ta la ke mo September sa sang dun ko chulu party lo ni tum ration card ke ong pen lelang download te ni beneficiary ban churu parpik nang ji ni liblian angkan ni tum beneficiary tum an bang suri ki thomra bang suri thomra pa bang don pharohini ra chok kebra ke thom do bang sung pong ni tum ki ber be ka 93 95 or 100 seta percentage mesen na pen ki ber na tum ngach pa dubun 10% ni liblian apong chumbang hoi pen churu parpik lo answer se kimi thujia phan adon tin sang gelong e ja phan la ke dotar son ka pan ho ke